Sakbay anaparswa ti amin, makita man wenno saan, addan ti Dios. Inaramid na amin, awan tinangibagakan kwa na, no kasano ti panangaramid na. Inaramid na amismo, babaan iti bilag ken laing na. Isulaang ti makaammo, no kasano, kan apay nga inaramid nga ti lubong. Daytoy ti istorya nga ibaga ti Apo iti sasauna. Idi punganay ti lubong, daytoy kat guso-guso kan awan nagyan na. Ngam ti Diyos kat adda plinano na. Kat kuna ni Apo Diyos. Mapaada ti lawag. Kat naadda ti lawag nga inaramid ti Diyos. Pinanaganan na ti lawag iti aldaw. Kan tisip ngat iti rabii. Naragsakan ti Diyos iti nakita na. Limabas ti rabii. Kat dimteng ti umuna abigat. Iti maikadwa nga aldaw, kuna ti Diyos. Mapaada ti tangatang mamagsina ti daga ken iti langit. Tapno ada ti baekda. Napasamak nga rod kas pagayatan na. Inaramid nga rod ti Diyos ti tangatang, kat naragsakan iti daytoy. Limabas ti rabii, kat dimteng ti bigat. Iti maikatlo nga aldaw, kuna ti Diyos. Mapagtitipon iti maymaysa diso ti danong tapno agparang ti daga. Agtubo manipod iti daga dagiti amin akita ti mula babasit aging gana kadaplan. Mangipayda iti sabong ken bunga ken manipod ti bukelda adupay ti agtubo. Napasamak nga rod kas pagayatan ti Diyos. Inaramid na ti daga ken ti baybay. Amin a klase ti mula amang ted iti bukel, kan amin akita ti kayo nga agbunga. Naragsakan ti Diyos iti nakita na. Limabas ti rabii, kat dimteng ti maikatlo nga aldaw. Iti maikapat nga aldaw, kuna ti Diyos nga agparang ti init. Inaramid na metla ti bulan ken bitwen iti dayta nga aldaw. Kat kuna ti Diyos. Ti init agranyag iti aldaw, agranyag ti bulan ken bitbitwen iti rabii. Agserbi kas pangilasinan iti pangrugyan ti tiyempo, aldaw ken tawen. Nakita nga rod ti Diyos nga amin nga inaramid na iti maikapat nga aldaw, kat nasayaan. Iti maikalima nga aldaw, kuna ti Diyos. Madaan iti naduma-duma a klase, iti tumatayag ti tangata. Ken maadaan iti agduduma akita ti ikan iti baybay.
Iso nga inaramid ti Diyos ti amin a klase ti parswa nga agbyag iti baybay ken iti tangatang. Uray dagiti dadakkel a pating ken balyena. Binindisyonan ida ti Diyos ket imbilin na kadakwada nga umaduda. Punwen da ti baybay ken tangatang. Naglabas nga rod ti maikalima nga aldaw. Iti maikainnem nga aldaw, kuna ti Diyos. Maadaan ti daga ti amin akita ti animal. Naamo, naatap, animal nga aguyas iti daga, ken dagiti atap nga animal. Nagparang nga rod dagiti animal, manipod dadakkel, agingga iti babasit a klase. Inaramid ti Diyos ti amin a klase ti animal. Dagiti dadduma, saraan. Dadakkel met ti lapayag ti dadduma. Mangan iti dadduma iti mula nga agtubo iti daga. Mangan met iti bulong ti kayo dagiti dadduma. Nagduduma ti pannakaaramid da. Kat naragsakan ti Diyos iti inaramid na. Kunamat la ti Diyos. Ita, aramidin tayo ti tao, kat kalanglanga tayo ida, kat kasada tayo, kirikna, panunot, desisyon kan panagsauda, iturayan danto dagiti amin nga ikan, tumatayat kan amin ngayo, iti intiro ang lubong. Kasta ti panangaramid ti Diyos iti umuna a tao. Espesyal da gaputa na aramid da akaing-ingas ti Apo a namarswa. Binindisyonan na ti lalaki ken babae. Ket kinunana. Aganak kayo, kat pununyo ti lubo, ipaay ko kada kayo ti karbangan ang mga iwan iti amin nga inaramid ko. Kinita ti Diyos ti amin nga inaramid na. Dagiti animal, dagiti mula, ti lubong, ken dagiti tao. Ket nasayaan amin, ket napalalo iragsak na. Inaramid ti Diyos ti amin kasplinano na ken pagayatan na. Ket nalpas iti maikainnem nga aldaw. Iti maikapito nga aldaw, nalpas amin a trabaho ti Diyos ket naginana. Importante daytoy nga aldaw. Gapot na nalpas amin ti Diyos ti inaramid na. Ket perpekto ti pannakaaramid na kasplinano na. Ket kuna ti Diyos. Espesyal kan naindaklan daytoy nga aldaw. Bindisyonan kan ilasin ko. Gapu tan naginana kalpasan ti panangpalswak iti lubo. Kumustan? Siyak ni Adan. Siyak ti kunaan na tao a pinarswa ti Diyos. Tuy makitkita malugar ket ti hardin ti Eden. Idi pinarswanak ti Diyos. Intalik na kanyak daytoy adiso tapnon ay wanak. Impay amin ti Diyos ti kasapulak. Ita, kayat ko nga istoryaen kada kayo no kasano ti panangparswa na kanyak. Kasmeten ti kinaimbag nga impaay na kanyak. Malagip yu kadi ti panangaramid ti Diyos iti lubong iti innem nga aldaw. Idi pinarsuwa na ti tangatang, dagiti amin amulmula ken animal. Nagsaulaeng ket imadadan. Ngem idi pinarsuwa nak ti Diyos, inaramid nak iti naidumduma awagas. Idi inaramid na ti tao. Nangala ti Diyos iti tapok iti daga. Ket iso ti inusar na anang porma iti bagina. Ket impuyot na ti anges ti biag iti agong na.
naaddaan iti biyag. Kasta ti panang parswa kanyak ti Diyos. Ket dayta tinangrugyan ti biyag ko. Kalpasan ti espesyala panang parswa na kanyak. Inkarga na kiti napintas nga hardin, nga insagana na para kanyak. Iti hardin, adda nalawa karayan, ken addamit kay kayo amangted iti naduma-duma a klase ti bunga, ayamuom ken kolor. Dandanin ramanak aminan a klase ti bunga dito'y hardin. Daytoy akayo ket peras, nagsamit. Dayjay met ket barangkas, nagdadakkel. Mga alakmang ket di. Kuna ti Diyos, mabalin ko akanan ti amin a klase ti prutas ditoy. Malaksid lang iti panangan ko iti bunga. Ti kayo ti panakaammo ti naimbag ken dakes. Idi inaramid nak ti Diyos, impaunay-unay na kanyak maipapan iti daytoy akayo. Kinunana, Di rumbang akanam ti bunga ti kayo ti panakaamu iti naimbag ken dakes. Tanwaramid ti kasta, sigurado amatay ka. ammo, dirumbe nga mangan iti bunga daytoy akayo ta imbaga ti Diyos. Jak ammo ti ipapatay. Ngem ti panakaawat ko, ket maya dayuak ken kuana. Naidumduma daytoy akayo, mauawagan akayo ti biyag, ket agingga amang manganak iti bunga na, agbiagak met iti agnanayon. Ni Apo Diyos tinagapuan ti biyag, iso anapategla unay daytoy akayo. Nupay adda napintas a pagyanan ni Adan, ken intalag ko kinikuana ti panangaywan iti hardin. Saan ang nasayat nga isu ket agmaymaysa. Kasapulan na ti kadkadwa ken katulungan na iti amin nga aramiden na. Adan, Adan, atoy dagiti amin nga ayok nga inaramid ko. Indanon ko ken ka ket makaamukan amang panagan iti tunggal maysa. Kita ang dagiti animal. Nagduduma da iti klase ken kadadakkel da. Sige man, unag da kayo adwa. Awagan kayo iti aso. Wen, kasta ti awag ko kada kayo. Ket may ayo aklaunay, iti panagkalawi kayo iti ipusyo. Tatamay, panaganak ti may sakada kayo iti leon. Kitain tayo. Saan? Dahi taanagan ket sana may bagay ken ka. Tanagbasit ka unay. Amukon, da kayo adwa, iti kakaykaywan. Wen, si kayo, maawagan kayo iti leon. Ita, da kayo babasit. Dahi ti gusto nga, ipanagan ko kada kayo. Panaganan kayo iti skunks. Da kayo, sika ket kawitan ken upa kamet. Ket da kayo ababasit, ket piyag. Ket itamet, da kayo adadakkel, maawagan kayo iti elepante. Ngem, anadan nyo dagiti piyag, gapo iti nagyadakkel a saksa kayo. Da kayo adwa, pusa kayo. Ket dagiti pabasit nga karkarayam iti burburyo, isuda dagiti timel. Ket dagiti agbibitin iti sanga. Bakes. Timet walo ti saka na, isumet ti lawalawa. Makita ti Diyos ang naragsak ang mga aramid ni Adan iti trabaho na. Ngem kasapulan na atalaga ti kadwa, tapno adda makasarsarita ken maamam muna, akadwa na amang bukal iti pamilya, ket maaddaan da iti anak, ket agbalinda ang naragsak. Adan, naimatangak ti kinasaya ti trabaho, ngam panagkunak, nalaklakapay nga aramidam dagita no ada iti katulungan.
Dakalauna trabaho ti panagan kadagiti na duma-duma nga animal. Ket ita, mariknak ti permi abannog ko. Maturog ka, Adan, kat into nagring ka, makita mo tinaysang sangayan nga ramidat para kin ka. Wen, makaturturo ka talaga. Palagkunak naragsak aming nga animal kadagiti panagan ko kadakwada. Pinaturog nga rod ni Apo Diyos ni Adan. Ket inikat na ti maysa aparagpag daytoy. Inaramat na daytoy aparte ti bagin ni Adan. Ket nang porma iti babae. Naaramid daytoy anapintas. Ket iso ti umno akapareha ni Adan. Adan, Adan, daytoy ti pinarswak a kapareha. Jack pulos nakakita iti kastoy kapintas a parswa. Kapadpadak metla a tao. Iso ti agbalin nga katulungak iti agnanayon. Gapu ta naggapumetla iti lasag ko. Nga inaramid ti Diyos. Gapu ta pinarswak ti umuna a lalaki ken umuna a babae. Manipod iti maymaysa a lasag. No agasawa da, masapul garod nga aginggana iti sibibiyagda. Katrumbang ang matalakda iti tunggal maysa. Ti lalaki, rumbang nga ipatag ken aywanan na ti asawa na. Kat ti babae, rumbang arespeto na ti asawa na ang lalaki. Kat manipod panagasawa da, agbalinda ang maymaysa bagi. Adan, Eva, kahit ko ang naragsak kayo. Inpay ko amin a klase ti bunga kada kayo akanan nyo. Garod, aywanan nyo kan protektaran nyo dagiti mulmula kay kayo dagiti ayo kan aminan a pinarswa. Daytoy lang ti laglagipan nyo. Saan arumbang a kanan nyo ti bunga ti kayo ti panakaamu iti naimbag kan dakas. Tanu aramin nyo ti kasta matay kayo. Ado dagiti banbanag adiyo maawatan ita. Nga magtalag kayo kanya. Ay ayaten kayo. Kayat ko ti makipagyan kada kayo nga agnanayon iti daytoy espesyal a lugar. Kastoy ti panangisimpa ni Apo Diyos iti sangalubungan. Kat pinarswana amin nga addaan panggap. Intalek na kadagiti tao ang mga iwan iti amin a pinarswana. Kat nakita ti Diyos nga amin kat nagsayaan. Ayat ko't mang panunod ti panangaramid mo, kanyak iti langam apo kenti ayat mo. Insaga nami ti lubong para amin kadakam, ket makita mi aramid mo ti gloryam ti amin. Apo Diyos ko, nang parswa kadakam, ayat mo kenti aywan mo talnapay inted mo among ti amin. Diyos mi anaayat, amin mi paraken ka, ama mi agnanayon. Nakita may saat tintero alubang, nangaramid ka kas kanya, ket nagmay sa kami. Apo Diyos ko, nang parswa kadakam, ayat mo kenti aywan mo talnapay inted mo among ti amin. Diyos mi